Al-Habib Utsman bin Segaf Al-Idrus, beliau walaupun seorang tokoh agama, seorang habib yang sangat dimuliakan, yang sangat dihormati, tentunya banyak orang yang memberi hadiah kepada beliau, banyak orang yang memberikan sesuatu kepada beliau, tapi beliau tidak mengandalkan pemberian orang untuk kehidupan beliau. Beliau bekerja sebagai tukang jahit agar tidak ada dalam hati beliau harapan kepada makhluk, harapan kepada pemberian makhluk. Dan beliau Al-Habib Utsman bin Segaf Al-Idrus setiap kali pindah rumah tetap bekerja sebagai tukang jahit, sehingga setiap kali beliau pindah rumah, yang pertama kali beliau sediakan, yang pertama kali beliau siapkan adalah mesin jahit. Bagaimana supaya mesin jahit itu sudah siap. Dan ketahuilah bahwasanya bekerja itu bukanlah suatu yang hina, bekerja itu bukan suatu yang rendah, bahkan bekerja itu adalah suatu yang mulia dalam agama. Nabi Isa pernah berjalan, kemudian beliau melihat ada seseorang sedang duduk, lalu beliau mengatakan, "Maza taf'alu hahuna?" Apa yang kamu lakukan di sini? Lalu orang tersebut mengatakan, "Ata'abbadu ya ruhallah." Saya sedang beribadah, wahai rohnya Allah. Nabi Isa mengatakan, "Faman ya'uluk?" Lalu siapa yang mengongkosi kehidupanmu? Orang tersebut mengatakan, "Akhi, saudaraku yang mengongkosi kehidupanku." Nabi Isa pun mengatakan, "Akhuka a'badu minka." Saudaramu lebih ahli ibadah daripadamu. Karena ibadah itu bukan hanya sholat, puasa, zikir, dan lain sebagainya. Tapi ibadah itu luas. Di antara ibadah adalah mencari rezeki yang halal. Itu ibadah. Nabi SAW mengatakan, "Talabul halali fardhatun ala kulli muslim." Mencari yang halal itu hukumnya fardu atas setiap orang muslim. Di antara yang beliau lakukan untuk membahagiakan hati orang, setiap kali ada orang meminta kepada beliau untuk menjahitkan pakaian untuknya, maka beliau seringkali sampai malam hari beliau menjahit. Sehingga ada seorang yang bertanya kepada beliau, "Wahai Habib, kenapa Anda menjahit sampai malam hari?" Maka beliau mengatakan, orang itu kalau pakai pakaian baru senang hatinya. Saya mempunyai prinsip ingin membahagiakan orang lain. Saya tidak ingin besok dia datang menanyakan pakaiannya dan ternyata pakaiannya belum selesai. Akhirnya dia kecewa. Saya tidak ingin mengecewakan hati orang. Ini hati Habib Utsman bin Segaf Al-Idrus, penuh kasih sayang, ingin menyenangkan hati orang. Hendaknya kita punya hati seperti ini, hati yang ingin orang bahagia, hati yang ingin orang gembira, hati yang tidak ingin membuat orang sedih, membuat orang sakit hati, membuat orang kecewa. Inilah hati sebagaimana hati Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang penuh kasih sayang. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah Allah mengutus Nabi Muhammad kecuali untuk kasih sayang untuk semesta alam. Beliau ini adalah seorang yang sangat wara, yang sangat takut mengambil hak orang lain. Bahkan dengan perkara yang sepele saja beliau takuti, yang mana sudah umum. Tukang jahit itu kalau ada sisa kain yang mereka ambil, tapi tidak dengan beliau. Setiap kali beliau menjahitkan pakaian orang lain dan ada sisa kainnya, beliau kembalikan itu kainnya kepada pemiliknya. Kecuali pemiliknya merasa tidak perlu dengan kain sisa tersebut, maka kain tersebut dihadiahkan kepada Habib Utsman. Dan daripada perbuatan beliau untuk menyenangkan hati umat Nabi Muhammad adalah beliau kalau dapat kain sisa, maka kain sisa tadi beliau jahit menjadi peci. Beliau kumpulkan itu peci dan beliau berikan kepada tamu-tamu beliau. Sehingga para tamu-tamu tadi senang memakai peci buatan beliau sendiri, memakai peci buatan jahitan daripada Habib Utsman bin Segaf Al-Idrus. Bagaimana tidak bangga? Dan ada yang berani bertanya kepada beliau, "Kenapa Anda tidak menjual peci-peci jahitan Anda?" Maka beliau mengatakan, "Ini kan kain sisa, kain hadiah daripada orang yang mana kainnya sudah tidak terpakai lagi. Maka saya buat peci, saya kasihkan kepada orang lain agar yang mempunyai kain tersebut dapat pahala dan saya pun dapat pahala jariah." Dan di antara nasihat beliau kepada anak-anak dan cucu-cucu beliau, beliau mengatakan, "Kalau kalian mencari pekerjaan, maka carilah pekerjaan yang membuat hati orang bahagia. Jangan mencari pekerjaan yang membuat hati orang tersakiti. Jangan mencari pekerjaan yang membuat hati orang kecewa."